Amakuru ki muri Rugby dusigiye iki muri iyi weekend duhereye hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda. Amakipe arimo aritegura GMT ku nshuro yayo ya 31 aho izaba tariki 14 z'ukwezi kwa gatandatu. GTC yasurwaga na Friend of Rwanda mu buryo bwo kubongerera ubumenyi mu ikipe ya 1000 His Rugby yakomezaga imyitozo. Ari nako kandi hagaragaye amafoto muri stade Amahoro ayishingwamo amapoto ya Rugby, bivuze yuko GMT ku nshuro yayo ya 31 ari hishobora kubera. Mu yandi makuru tuyakomereze mu baturanyi muri Uganda mu kiswe Kampala 7s ku nshuro yayo ya mbere mwirushanwa mpuzamahanga aho hatumiwemo amakipe 12 kuva muri South Africa kugera muri Kenya, utibagiwe n'amakipe y'imbere mu gihugu. Ikipe ya Emerging Crowns y'intoranwa za Uganda zatwaye igikombe itsinze South Africa All Star Academy amanota 17 kuri 12. Naho muri Kenya ikipe ya Simbazi, ikipe nkuru ya 15 yitegura Rugby African Cup iri kwerekeza mu gihugu cya South Africa aho izanacakirana na Springboks Junior, ikipe ya South Africa y'abaterengeje imyaka 20, izaba tariki ya 9 z'ukwezi kwa gatandatu. Shampiyona ya South Africa Vodacom VURC Sharks yanganyaga na Muster Rugby 28 kuri 28 ikomeza kuri kicking penalty 5 kurenye. Abavandimwe bongera kuri koroza aho batsindaga zose. Leicester yatsindaga Scarlet 31 kuri 21, naho Bulls yatsindaga Edinburgh, bivuze ko izageze semifinali arizo Glasgow Bulls, Leicester utibagiwe na Sharks. Mu yandi mashampiyona nko muri top 14 Racing yakinagamo Siya Korisi kapiteni wa South Africa yatsindwaga 25 kuri 27 na Montpellier, mu gihe Stade Tuho yatsindaga 43 kuri 3 ikipe ya Lu Rugby, bivuze ko Stade Tuho ikomeje kuyobora n'amanota 90, naho R7 ikaba iyanyuma n'amanota 36. Muri Super Rugby Pacifica imikino yarakomezaga. Chiefs na Crusaders zatsindaga, bivuze ko muri iyi weekend igiye kuza muri 6 ya mbere haraza kuba amafinali 3 nk'uko bo babikina. Crusaders iraza kwesurana na Reds kuri uyu wa gatanu, mu gihe kwa gatandatu hazaba indi mikino. Chiefs izakubitana mu mitwe na Blues, mu gihe Bears izahatana na Hurricanes. Mbibutsa ko RD Saveya ariwe watowe nk'umukinnyi mwiza w'umwaka atsinze Damian Mackenzie wa Chiefs basanzwe bakinana mu ikipe y'igihugu All Blacks.